Dziękujemy Panu Bogu za dar różańcowej modlitwy. Dziękujemy Matce Bożej za jej miłość do każdego człowieka. Modlimy się za cały nasz Kościół katolicki, za papieża Leona, za biskupów świata, za naszych biskupów na Białorusi, za biskupa Włodzimierza, biskupa Aleksandra, za wszystkich kapłanów, za naszego proboszcza księdza Czesława. Modlimy się za wszystkie modlitewne grupy i ruchy u nas na Białorusi. Prosimy o łaskę Ducha Świętego dla wszystkich, o jedność, o miłość. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Pąckim Pilatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekiel, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowania, grzechów odpuszczenia, ciało zmartwychwstania, żywot wieczny. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszednego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Prosimy o wiarę, nadzieję i miłość. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O Maryja, bez grzechu pierworodnego poczęta, Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. i o mój Jezu, Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. tajemnica pierwsza, bolesna modlitwa Pana Jezusa w Ogrójcu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. O Maryjo, bez mazy pierworodnej poczęta, Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. o mój Jezu, Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Tajemnica druga, biczowanie Pana Jezusa. Ojcze наш, któryś jest w niebie, święci imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dziś i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na kuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryja, łaski pełna Pan z Tobą, благословенnaś Ty między niewiastami i благословенный owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryja, łaski pełna Pan z Tobą, благословенnaś Ty między niewiastami i благословенный owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryja, łaski pełna Pan z Tobą, благословенnaś Ty między niewiastami i благословенный owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryja, łaski pełna Pan z Tobą, благословенnaś Ty między niewiastami i благословенный owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryja, łaski pełna Pan z Tobą, благословенnaś Ty między niewiastami i благословенный owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryja, łaski pełna Pan z Tobą, благословенnaś Ty między niewiastami i благословенный owoc żywota Twojego, Jezus.
Здравость Мария, ласки пелна, Пан с тобой, благословенность ты между невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус. Здравость Мария, ласки пелна, Пан с тобой, благословенность ты между невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус. Здравость Мария, ласки пелна, Пан с тобой, благословенность ты между невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус. Здравость Мария, ласки пелна, Пан с тобой, благословенность ты между невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус. Хвала Ойцу і Синові, і Духові Святому, Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. О Мария, без змази первородной почента, Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. о мой Єзу, przebacz nam nasze grzechy, Zaprowadź do nieba, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Tajemnica trzecia, ciernim koronowania Pana Jezusa. Отче наш, который есть в небе, святите имя Твое, пшить кролевство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Здравость Мария, ласки певна, Пан с тобой, благословенность ты между невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус. Здравость Мария, ласки певна, Пан с тобой, благословенность ты между невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус. Здравость Мария, ласки певна, Пан с тобой, благословенность ты между невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус. Здравость Мария, ласки певна, Пан с тобой, благословенность ты между невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус. Здравость Мария, ласки певна, Пан с тобой, благословенность ты между невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус. Здравость Мария, ласки певна, Пан с тобой, благословенность ты между невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус. Здравость Мария, ласки певна, Пан с тобой, благословенность ты между невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус. Здравость Мария, ласки певна, Пан с тобой, благословенность ты между невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус. Здравость Мария, ласки певна, Пан с тобой,
Благословенна ты между невестами, и благословенный овощ живота Твоего, Иисус. Здравость, Мария, ласки певна, Пан с Тобой. Благословенна ты между невестами, и благословенный овощ живота Твоего, Иисус. Хвала Отцу і Синові, і Духові Святому. О Марія, без маза первородна почента. О мой Єзу, шебаш нам наші грехи, заховай нас у домі пекельному. Zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Tajemnica czwarta, droga krzyżowa Pana Jezusa. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, придет крólestwo Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy i nie wódź nas na kuszenie, ale nas zbaw zła. Здравость, Мария, ласки певна, Пан с Тобой, благословенна ты между невестами, и благословенный овощ живота Твоего, Иисус. Obsa za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Здравость, Мария, ласки певна, Пан с Тобой, благословенна ты между невестами, и благословенный овощ живота Твоего, Иисус. Здравость, Мария, ласки певна, Пан с Тобой, благословенна ты между невестами, и благословенный овощ живота Твоего, Иисус. Здравость, Мария, ласки певна, Пан с Тобой, благословенна ты между невестами, и благословенный овощ живота Твоего, Иисус. Здравость, Мария, ласки певна, Пан с Тобой, благословенна ты между невестами, и благословенный овощ живота Твоего, Иисус. Здравость, Мария, ласки певна, Пан с Тобой, благословенна ты между невестами, и благословенный овощ живота Твоего, Иисус. Здравость, Мария, ласки певна, Пан с Тобой, благословенна ты между невестами, и благословенный овощ живота Твоего, Иисус. Здравость, Мария, ласки певна, Пан с Тобой, благословенна ты между невестами, и благословенный овощ живота Твоего, Иисус. Здравость, Мария, ласки певна, Пан с Тобой, благословенна ты между невестами, и благословенный овощ живота Твоего, Иисус. Здравость, Мария, ласки певна, Пан с Тобой, благословенна ты между невестами, и благословенный овощ живота Твоего, Иисус. Хвала Отцу і Синові, і Духові Святому. Марія без мази первородної почента.
Jezu. Таємниця 5. Смерть Пана Иисуса на крzyżu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus Twój Syn. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus Twój Syn. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus Twój Syn. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus Twój Syn. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus Twój Syn. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus Twój Syn. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus Twój Syn. Święta Maryjo,
Jezus, Twój Syn. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus, Twój Syn. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus, Twój Syn. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O Maryjo, bez grzechu pierworodnego poczęta, o mój Jezu, w intencjach Ojca Świętego pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie witam wszystkich zgromadzonych, pielgrzymów, wszystkich, którzy łączycie się z nami w ten piękny, słoneczny, podeszczowy wieczór. Как там говорили в молодости или не говорили, у вас не было такой присказки, наверное, это региональная, наверное, я так думаю. После дождичка тоже говорили, да, но это не моя бабушка говорила, только так говорилось на тех территориях. Но сегодня пятница после дождичка, али можно и по-другому сформулировать. Пятница перед дождичком еще, поэтому будем стараться, чтобы в 7 быстренько могли бы уехать уже, кто уехать, кто уйти, так чтобы, зонтики же не взяли с собой. То поэтому надо, чтобы успели дойти до домку. А если не uspieете, to чуть-чуть подрастете. Także dziękujemy Panu Bogu za ten deszcz, który był i za ten deszcz, który będzie i za to ciepło, które też ogrzewa ziemię. Także upawajem, że nie tylko w sadach, огородах, na полях, ale także i w лесах будет много плодов. Приглашаю на несколько минуток погрузиться в катехизм. Второй раздел, как я уже говорил, довольно-таки важный раздел, который подчеркивает вот это начало было, важное исповедование веры, да, верим в Бога Отца. И вот этот второй раздел, молитва Господня, Отче наш. Кто следит вместе с нами, 27:59. Случилось, цитата с Евангелия от Луки. Случилось, что когда Иисус в одном месте молился и перестал молиться, один из учеников его сказал ему: «Господи, научи нас молиться,
как Иоанн научил учеников своих. И когда читаю этот фрагмент или слышу, сразу припоминаю эту такую встречу нас, священников, с отцом Руфусом, который приехал здесь, и был такой первая встреча однодневная, так и день скупения, можно сказать. И отец Руфус говорит: я не могу говорить конференции, я не могу делать какие-то учения вот эти, но поэтому задавайте вопросы, что бы вы хотели у меня спросить или узнать. И один из священников, который тоже, наверное, очень хорошо знал Слово Божье, именно сказал: отец Руфус, научи нас молиться. Да. В ответ на эту просьбу Господь доверяет своим ученикам и своей церкви основную христианскую молитву. Евангелист Лука дает ее в виде краткого текста из 5 прошений, а евангелист Матфей представляет более развернутую версию из 7 прошений. Можем сравнить каждое Евангелие, 3 особенно Евангелия, они подобные, очень схожие, но бывают некоторые разногласия, что Иисус, выходя из такого-то города, с Кафернаума или из какого-то еще другого, встретил слепого человека или хромого человека. Другой евангелист пишет о чем? Иисус, когда входил в город. Но бывают такие какие-то ошибки, может быть, кто-то забыл, может быть, кто-то не припомнил, может быть, кто-то, кто переписывал Евангелие, как-то поменял, попутал слово «входил» или «выходил». И так могут рождаться разного рода такие упущения или разного рода, наоборот, додатки, как мы сегодня также услышим еще в литургии слова. Литургическая традиция церкви сохраняет текст евангелиста Матфея, Матфей 6, 9, 13. «Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет царство Твое, да будет воля Твоя, и на земле, как на небе. Хлеб наш насущный дай нам на сей день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не введи нас в искушение, но избавь нас от лукавого». И, как мы даже слышим вот эти молитвы Матфея и Луки могут чуть-чуть отличаться. Когда вы меня посылали в командировки и послали в Казахстан, помните, в командировку, и там, католическая церковь, но молятся там на русском языке. И ясно знаю и «Отче наш», и «Радуйся, Мария», и тут хвала Ойцу, хвала Отцу и Сыну, и Духу Святому, и ныне, и присно, и во веки. Я уже начал так громко молиться, оказалось, все, неправильно молюсь, там есть по-другому. И потом мне рассказали историю, как это так по-другому вдруг начали молиться там. Как вы думаете, почему? Кто-то раньше, когда-то сказал, что такое ныне, нету такого слова ныне. А как употребляется слово? Теперь. Теперь, как было спредвеку, теперь и всегда, и навеки вечное. Что-то вроде этого. То есть, казалось бы, та же молитва, тот же регион, бывший Советский Союз, но есть разного рода молитва. Но суть такая же. Поэтому немножечко могут быть всегда такие различия, чтобы знали, откуда они берутся. Весьма рано литургическое употребление молитвы Господней дополнилось заключительным славословием в Дидахе: «Ибо Тебе подобает сила и слава во веки». Апостольское постановление добавляют в наше слово «царство», и эта формула сохраняется до сегодня дня во всемирной молитвенной практике. Византийская традиция добавляет после слова «слава» Отцу и Сыну и Святому Духу. Римский миссал расширяет последнее прошение
в ясно выраженной перспективе ожидания блаженного обетования и пришествия Спасителя нашего Иисуса Христа. За этим следует возглашение собрания, повторяющее славословие апостольских постановлений. Мы видим даже сегодня во всем мире есть разного рода вот эти традиции, которые вошли и которые сохраняются. Некоторые из вас, я думаю, также являются свидетелями. И здесь уже зависит, кто громче, когда у нас во вторую субботу приезжают пилигримы, не только во вторую субботу, но и сегодня, але когда во вторую субботу приезжает больше пилигримов, и мы после мши начинаем молиться молитвой «Святый Михаиле, Архангеле», что заметили? Одни в лес, другие по дрова, да. Одни то говорят, другие вдруг, кто тише говорил, начинают замолкать. Но хорошо, что у ксенза микрофон есть. Но почему? Есть тоже разные версии. Я привез вот этот образок, который здесь есть, размещен также, и когда-то раздал вам всем много лет назад с Гаргано, с горы Михаила Архангела, там, где было объявление, и там михалити, законники, шефствуют над этим санктуарием, и оттуда я уже привез сюда много этих образков, и тогда мы начали уже молиться. Но есть другие версии. Также почему я говорю об этом? Потому что могут возникать небольшие такие вопросы, откуда, почему разное. Здесь как-то говорится так, здесь как-то говорится так. И сегодня начнем вступление, только маленькое, краткое содержание всего Евангелия. Молитва Господня есть воистину краткое содержание всего Евангелия. Это сказал когда-то Тертульян. Когда Господь завещал нам эту молитвенную формулу, Он добавил: «Просите, и дано будет вам». Это цитата с Евангелия от Святого Луки. Итак, каждый может возносить к небу различные молитвы, соответственно своим потребностям, но всегда начиная с молитвы Господней, которая остается основной молитвой. Опять это была сейчас цитата Тертульяна. И, как я уже вспоминал, и сегодня про отца Руфуса, и раньше рассказывал, наверное, очень хорошо отец Руфус также изучил катехизм, не только Библию, потому что он часто повторял, что это есть главная молитва христианства, молитва Господня. Przyszliśmy do Ciebie, Matko, z wszystkich krain naszej ziemi. Nasze bóle i pragnienia przez oblicze Twe niesiemy. Spójrz na nas, by pocieszać. Uloż na nas rękę swoje, poleć nas Synowi Twemu, Matko Świata i pokoju. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. Dzisiaj Kościół wspomina świętego Piusa X, papieża. Święty Pius urodził się, Józef Sarto, urodził się w 1835 roku koło Wenecji jako drugie z 10 dzieci wiejskiego listonosza. Ukończywszy chlubnie studia teologiczne, był kolejno wikarym, proboszczem, ojcem duchownym seminarium, biskupem, wreszcie kardynałem i patriarchą Wenecji.
w roku 1903 został wybrany na papieża. Jako pasterz całego Kościoła odrodził życie eucharystyczne, wydając dekrety o częstej komunii świętej i wczesnej komunii dzieci. Zapoczątkował odrodzenie liturgii przez reformę kalendarza kościelnego, brewiarza i śpiewu. Odnowił studia biblijne i skodyfikował prawo kościelne. Energicznie zwalczał błędy modernizmu. Przez całe życie odznaczał się pokorą, łagodnością, miłosierdziem dla biednych i umiłowaniem ubóstwa. Zmarł 20 sierpnia 1914 roku. I wczoraj też modliliśmy się za wstawiennictwem świętego Bernarda, dzisiaj świętego Piusa i widzimy te cnoty, które posiadali i to, co w jakiś sposób zwalczali albo wyprostowywali, na pewno przez modlitwę, ale przez słowa, żeby człowiek przebywał w prawdzie. A my już wiemy, że jak to czasami mówię, a tam nie tu prawdy, здесь nie tu prawdy, ale my wiemy odpowiedź, это правильно или нет, что там нету правды и здесь нету правды. Конечно, правильно. Почему? Потому что Иисус сказал как? Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Dzisiaj też dziękujemy Panu Bogu za grupę modlitewna Królowej Pokoju, która obchodzi swoje 21 już rocznica istnienia. Już nie za długo ten piękny jubileusz będzie. Dlatego też dziękując Bogu za dar tych, którzy kiedyś odpowiedzieli na to wezwanie i przez te lata trwają. Niektórzy już przeszli do wieczności i ufamy, że też tam modlą się w tych różnych intencjach. Niektórzy są w domach, już nie mogą przychodzić na spotkanie, też modlą się i jest to łączność modlitewna, a niektórzy jeszcze kilkakrotnie na tydzień gromadzą się w salce i też modlą się razem z Maryją, ze świętymi do Boga w tych różnych intencjach. Dlatego i dzisiaj ta msza święta ofiaruję za Was, kochani członkowie modlitewnej grupy Królowej Pokoju, jak również wypraszając dla Was samych i dla Waszych bliskich, rodzin, żeby Maryja prowadziła i chroniła po tej pielgrzymce na tej ziemi. A my przeprosimy Boga za wszystkie nasze grzechy i słabości. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i Wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Marię, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i Was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się, Boże, Ty dla obrony katolickiej wiary i odnowienia wszystkiego w Chrystusie napełniłeś świętego Piusa, papieża, duchem mądrości i apostolską mocą. Spraw łaskawie, abyśmy idąc za Jego wskazaniami i przykładem osiągnęli wieczną nagrodę przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Czytanie z księgi proroka Ezechiela. Spoczęła na mnie ręka Pana i wyprowadził mnie On w duchu na zewnątrz i postawił mnie pośród doliny. Była ona pełna kości. I polecił mi, abym przeszedł dokoła nich
i oto było ich na obszarze doliny bardzo wiele. Były one zupełnie wyschłe. I rzekł do mnie: Synu człowieczy, czy kości te powrócą znowu do życia? Odpowiedziałem: Panie Boże, Ty to wiesz. Wtedy rzekł on do mnie: Prorokuj nad tymi kośćmi i mów do nich: Wyschłe kości, słuchajcie słowa Pana. Tak mówi Pan Bóg. Oto ja wam daję ducha po to, abyście się stali żywe. Chcę was otoczyć ścięgnami i sprawić, byście obrosli ciałem, i przybrać was w skórę i dać wam ducha po to, abyście ożyli i poznali, że ja jestem Panem. I prorokowałem, jak mi było polecone. A gdym prorokował, oto powstał szum i trzask, i kości jedna po drugiej zbliżały się do siebie. I patrzyłem, a oto powróciły ścięgna i wyrosło ciało, a skóra na nich się nie naciągnęła, ale jeszcze nie było w nich ducha. I powiedział do mnie: Prorokuj do ducha, prorokuj o Synu Człowieczy i mów do ducha. Tak powiada Pan Bóg. Z 4 wiatrów przybądź duchu i powiej po tych pobitych, aby ożyli. Wtedy prorokowałem tak, jak mi nakazał. I duch wstąpił w nich, a ożyli i stanęli na nogach. Wojsko bardzo wielkie. I rzekł do mnie: Synu człowieczy, kości te to cały dom Izraela. Oto mówią oni: Wyschły kości nasze, minęła nadzieja nasza już po nas. Dlatego prorokuj i mów do nich. Tak mówi Pan Bóg. Oto otwieram wasze groby i wydobywam was z grobów, ludu mój, i wiodę was do kraju Izraela. I poznacie, że ja jestem Panem, gdy wasze groby otworzę i z grobów was wydobędę, ludu mój. Udzielę wam mego ducha po to, byście ożyli, i powiodę was do kraju waszego, i poznacie, że ja, Pan, to powiedziałem i wykonam, mówi Pan Bóg. Oto Słowo Boże. Хвальmy na wieki miłosierdzie Pana. Chwalmy na wieki miłosierdzie Pana. Tak niech mówią odkupieni przez Pana, których wybawił z rąk przeciwnika i których zgromadził z obcych krain ze wschodu i zachodu, z północy i południa. Chwalmy na wieki miłosierdzie Pana. Blądzili na pustynym odludziu, do miasta zamieszkałego nie znaleźli drogi, cierpieli głód i pragnienie, i wygasło w nich życie. Chwalmy na wieki miłosierdzie Pana. W swoim utrapieniu wolali do Pana, a On ich uwolnił od trwogi i powiódł ich prostą drogą, aż doszli do miasta zamieszkałego. Chwalmy na wieki miłosierdzia Pana. Niechaj dziękują Panu za Jego dobroć, za Jego cuda wobec synów ludzkich. Bo głodnego nasycił,
а лакнącego napełnił dobrami. Chwalmy na wieki. Alleluja, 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 Naucz mnie, Boże mój, chodzić Twoimi ścieżkami, prowadź mnie w prawdzie według Twych pouczeń. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy faryzeusze dowiedzieli się, że Jezus zamknął usta saduceuszom, zebrali się razem, a jeden z nich, uczony w prawie, zapytał go, wystawiając go na próbę: Nauczycielu, które przykazanie w prawie jest największe? On mu odpowiedział: Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem. To jest największe i pierwsze przykazanie. Drugie jest podobne do niego. Będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Na tych dwóch przykazaniach opiera się całe prawo i prorocy. Oto słowo Pańskie. Otóż, kochani moi, tak jak już wiele razy powracaliśmy do tego fragmentu, który przed chwilą słyszeliśmy już, to pytanie, które zadał Jezus, i bywało tak, że w różnych kościołach, kiedy o tym pytał, ludzie odpowiadali przeważnie tak, jak dzisiaj słyszymy. I oczywiście to prawidłowa odpowiedź czy nieprawidłowa, że będziesz miłował Pana Boga swego, jakie jest największe przykazanie i pierwsze. Będziesz miłował bliźniego, tam różne byli wersy, całym sercem, ktoś tam mówił całym umysłem i tak dalej. Prawidłowa czy nie? No prawidłowa. Widocznie ci ludzie czytali i bardziej byli zakochani w Ewangelii świętego Mateusza. Ale jeżeli by przeczytać Ewangelię też świętego Marka, to tam też jest mowa z uczonym. Tutaj faryzeusze dowiedzieli się, i jeden też uczony w prawie, a tam też był taki młody uczony, który podszedł też do Jezusa z tym samym zapytaniem, jak mówi o tym święty Marek. I my też już zbliżyli się bardziej do Ewangelii świętego Marka, który oprócz tego wszystkiego, co słyszeliśmy dzisiaj, jak jest i w modlitwie Ojcze Nasz też mówimy, ale on dodał jeszcze co? A może Mateusz jakoś nie przydał temu znaczeniu, a święty Marek pisze jakie jest najważniejsze przykazanie, co mówi Jezus? Szema Izrael, Szema Izrael, słuchaj Izraelu. I tak jakby dzisiaj to Ewangelię, ten upust jeszcze dopełnia ten śpiew przed Ewangelią. Naucz mnie, Boże, chodzić Twoimi ścieżkami, prowadź mnie, naucz mnie, prowadź mnie. I my wiemy, że to, o czym Jezus dzisiaj mówi, nie tylko dla faryzeuszów, dla tych, którzy tam byli, ale mówi i dla nas, co z samego początku, kiedy Bóg, pierwsza taka lekcja, pierwsza nauka, pierwsza instrukcja życia, to była jaka? Pamiętacie czy nie? Z całego ogrodu możecie jeść, tylko z tego drzewa nie jedzcie. To pierwsza taka instrukcja, która otrzymujemy od Boga i bardzo często, kiedy
no, mówimy o różnych aparatach, o różnych ustrojstwach, wszystko, to my czas od czasu wspominaliśmy o tym i wspominamy. Tak już jest chyba w naturze ludzkiej, że my что-то приобретаем новое, нетипичное, нету у нас такого в обиходе, еще не было. И что делаем тогда сразу? Правильно, в розетку сразу включаем. Включаем розетку, нажимаем на какие-то кнопки, jedna czy dwie, czy więcej jeszcze, начинаем что-то смотреть, a później jak начинает что-то хрустеть, no to wtedy, pamiętacie tę historię, jak jeden człowiek, ja już opowiadał, nie będę konkretnie mówić, ale jak jeden kupił stиральную maszynę i od razu tego chciał z powrotem oddać. Dlaczego? Że brakowana maszyna. To było dawno, lat 30 назад. Многих из вас jeszcze nie było na świecie. No i ta maszyna nazywała się, jeśli nie ошибаюсь, Вятка. Вятка jeszcze była taka. И powiedział, że она испорченная, все и так далее, потому что мы думали, что будет легче жене стирать белье, а тут не только жена задействована в стирку белья, но и меня зовет на помощь. Некоторые улыбаются, что тоже было у вас такое? Ну и там говорили, что, как это на помощь? Ну потому что одна удержать эту машину не может, также зовет меня, мужа, да, и мы двое держим, она с одной стороны, другая с другой, она прыгает по всей лазенке, там все. Ну а в инструкции написано, что штыри надо выбрать сзади, открутить для транспортировки, które предназначены. Ну i różne rzeczy. I także, gdy chodzi o tę instrukcję, którą Bóg daje, i my wiemy, Bóg reguluje te relacje między człowiekiem a Bogiem i między człowiekiem a człowiekiem, drugim człowiekiem. Reguluje relacje, ukazuje, jakie oni mają być. My często do tego powracamy, że kim jestem ja, a kim jest Bóg. Kiedy my zaczęliśmy dzisiaj wchodzić powoli w tą modlitwę Ojcze Nasz i ona jest, jak widzimy, połączona bardzo też z liturgią Słowa i dzisiejszego dnia i każdego dnia. Naucz mnie, Boże, chodzić Twoimi, prowadź mnie w prawdzie. My wspomnieliśmy o prawdzie, według Twych pouczeń. I my modlimy się modlitwą Ojcze Nasz, niech będzie jaka wola, niech się dzieje jaka wola. Twoja wola, ale będzie po mojemu. Niech dzieje się wola Twoja, ale будет по-моему, как я сказал, я так хочу, я так считаю. Но, то есть кто-то, я так szkoda nie zapisał, ale że pewne rzeczy zapomina człowiek. Nie tak dawno, jeszcze kilkadziesiąt minut temu usłyszał wypowiedź jednego człowieka, krasnosielczanina, który powiada tak, że jest правильное мое мнение и неправильное другое мнение, да? Мое правильное мнение и другое неправильное мнение, ну, или решение. То есть каким-то образом, но czy ja pozwalam Bogu prowadzić? Czy ja pozwalam Bogu uczyć mnie? I tak jak już mówiłem o tym, że to zależy wszystko od tego, kim ja jestem i kim jest dla mnie Bóg. I dalej już, kiedy ja słucham, czy ja słucham. A jeżeli słucham, czy wprowadzam to w życie. I dzisiaj może tak zauważyli, może nie zauważyli, w tym pierwszym czytaniu też między innymi gdy chodzi o to prorokowanie, do którego wzywa Bóg proroka Ezechiela. Prorokuj nad tymi kośćmi i mów do nich, wyschłe kości. A dalej jak tam jest? Nie zauważali na takie rzeczy. Wyschłe kości
Słuchajcie słowa Pana. Słuchajcie słowa Pana. No i dalej też takie słowa, że ja jestem Panem. Ja jestem Panem. I dalej przemawia, kim są te wysłe kości. Synu człowieczy, kości te to cały dom Izraela. Cały dom Izraela. To są ci, którzy nie usłuchali Boga. Ci, którzy odrzucili to, co jest Boże. Ci, którzy nie doświadczają Boga. I kiedy słyszymy te słowa, to od razu wspomina się to pytanie takich wizjonerów, którzy spytali u Maryi w czasie objawień, jak pomóc dla niewierzącego człowieka. Ktoś chyba zadał dla nich takie pytanie i Maryja wtedy powiedziała, pamiętacie co, nie nazywajcie tak moich dzieci. To są ci, którzy nie doświadczyli miłości mojego Syna, którzy nie doświadczyli miłości mojego Syna. I te proroctwa, te kości, to cały dom Izraela. Mów o to, że otwieram wasze groby i wydobywam was z grobu, ludu mój, i wiodę was do kraju Izraela. Poznacie, że ja jestem Panem. Co Maria powiedziała, że nie doświadczyli, czyli nie poznali mojego Syna. I to jest to proroctwo, to słowo, które związane do narodu wybranego. Dzisiaj tym narodem wybranym jest kto? Chrześcijanie. Ja już wspominałem ostatnio też niejednokrotnie o naszych takich bliższych sąsiadach, ale na pewno takich sąsiedzi jest wokół nas bardzo, bardzo dużo, którym nie istnieje ani Dzień Pański, ani Dom Pański, ani Kościół, ani cerkiew. Nie istnieje jakieś spotkanie eucharystyczne, modlitewne, nie istnieje modlitwa, nie istnieje jakieś wartości. Może wartości istnieją, tylko drugie, które nie są wartościami. I dlatego kto to jest? To są właśnie kości. Lepiej nie próbować tak, ale możecie podejść do kogoś i powiedzieć, ty знаешь kto? Ty kość. Do kogoś, sąsiada jakiegoś takiego. A он powie, что, какая кость? А вы еще уточните, какая кость? Wysохшая. Wysохшая кость. Także лучше nie próbować, wiecie co, ale to jest biblijny język. To są wyschłe kości. Oni jest, ktoś istnieje. I ludzi jest dużo na świecie, ale bez Bożego Ducha. Nie ma tego życia. Nie tylko mówimy o tego życia wiecznego, ale my mówimy o tym życiu. Nie ma prawidłowości tak wiele. Jeszcze też godzinka temu słyszałem to, gdy chodzi o jakieś takie inwestycje finansowe, tak, że są różnego rodzaju inwestycje finansowe i na pewno możemy znaleźć to w jakich masштабach takich państwowych, ale także możemy znaleźć w takich, jak często mówimy, inwestycji takiej personalnej, takiej osobistej, stремление człowieka, dążenie do czegoś tam, budowanie czegoś, wszystko i tak dalej. I w конце концов, u какого koryta? U rozbitego koryta. Możemy znaleźć takie, jeszcze raz powtarzam, obiekty widzialne, które budowało się, które wkładało się dużo finansów w coś i na tym zawisła. Niedokończony projekt jest wszędzie. Dlaczego? Bo w jakiś sposób nie saglasowali początek tej działalności. Nie saglasowali z kim? Z Duchem Świętym, w Duchu Świętym. Dlatego my słyszeliśmy, kiedy mówiliśmy o modlitwie, bardzo ważnie, jak tam, ja już nie pamiętam, ten święty, który tak mówił, że każde dzieło, żeby rozpoczynało się z modlitwy i każda modlitwa prowadziła do jakiegoś dzieła, nie do bezczynności, ale do jakiegoś działania. I dlatego to jest to posłuszeństwo Bogu,
powracając znów, jak mam żyć, jak mam postępować, gdzie mam iść, jak mam decydować. Ja myślę, że wielu w szczególny sposób doświadcza i naszej młodzieży, kiedy заканчивали szkołę, kiedy zdawali egzaminy, a куда вести эти все документы, a куда поступать, a что делать, jaki wybór dokonać. Szczęśliwi, jak Jezus mówi, błogosławieni ci, którzy mają oparcie w Duchu Świętym, którzy mają tą łączność z Duchem Świętym, którzy są otwarci na Ducha Świętego. I естественно, każdy z nas jest człowiekiem, естественно, każdy z nas popełnia błędy, chociaż jak wiele też dzieliłem się z własnego doświadczenia, ja myślę, każdy z was może też podzielić się też różnego rodzaju sytuacjami, kiedy Duch Święty przemawiał, kiedy Bóg przemawiał do ciebie. Nie rób, zawróć, coś nie udawałeś, coś nie wychodziło, что-то nie składałeś, ale nastajał все-таки na swoim. Pan Bóg nie zniewala, raz ty tak chcesz, to cóż zrobisz, tak chcesz już, potem ja już tylko rozpoznаю, że to było Boże prowadzenie, to była ta Boża opatrzność. Ja opowiadał kiedyś, starożyły pamiętacie, a już wielu nie pamięta, kiedyś jedna rodzina, która może jest też w łączności z nami, teraz z daleka, bardzo daleko, można obgadywać wtedy. I też chcieli zainwestować w mieszkanie. I do jednego banku poszli, tam nie dali pożyczki, do drugiego banku, do trzeciego, do czwartego. To jest można było zadać вопрос, stać na kolana i powiedzieć, Panie Boże, jak my говорили, ta recepta od ojca Rufusa, pamiętamy, jak rozpoznać wolę Bożą? Nada modlиться, stanąć w modlitwie i powiedzieć, Panie Boże, nigdzie nie otwierają się drzwi. Czy to są przez Ciebie zamknięte drzwi i nie wchodzić w to? Widocznie zabrakło takiej króciutkiej modlitwy. I w какие-то двери все-таки удалось войти i wziąć pożyczki. I było bardzo, bardzo mocne obciążenie. Tam kursy pomieniались, coś pomieniałeś, ale to jedna z takich tego inwestycji. To все мелочи, tam mieszkanie przyszło, uszło, все, jak powiedział ksiądz Jan, pamiętacie z Międzyrzecze. Jak on сказал? Bóg dał, Bóg zabrał, kiedy zgorел jego dom, plebanie, точнее, Междуречье. Bóg dał, Bóg zabrał. Niech imię Pana będzie błogosławione. A kiedy chodzi o życie, i Bóg nie odrzuca w tym objawieniu, które widział, w tej wizji, którą przeżył Ezechiel, tak. Bóg ukazuje to miłosierdzie, Bóg pragnie nas ożywiać, Bóg pragnie wydobywać nas z grobów, Bóg pragnie zmieniać nasze serce, jak słyszeliśmy wczoraj czy przedwczoraj. Zabierz ode mnie serce z kamienia, daj mnie serce z ciała, serce czuło. Zabierz to, co we mnie zatwardza mnie. Bo to pytanie, które dzisiaj zadał ten człowiek, jak i u świętego Mateusza, jak i Marka, to nie zadał człowiek prosty. Dzisiaj my słyszymy, że Pius X, który zrobił wiele, był synem jednym z dzieci zwykłego listonosza. Ale on zachował te dary Ducha Świętego przez całe swoje życie. Kiedy był papieżem również, nie utracił tych darów Bożych. Także i kiedy my mówimy o tym, że uczony przyszedł i dlaczego ta zatwardziałość? Bo ja najlepiej wiem, co ty będziesz mnie pouczać i tak dalej. Zadaje pytanie, ale w jaki sposób, jak dzisiaj słyszeliśmy, zadał pytanie, wystawiając Jezusa na próbę. To jest ten problem, który był, i ten problem, który jest. Dopóki nie staniecie się jako dzieci. Błagamy o ten dar posłuszeństwa dla nas, dar prostoty. Do Boga naszego Ojca w niebie zanieśmy nasze błaganie, nasze intencje za cały Kościół Chrystusowy. Prosimy dobrego Boga o to życie,
zgodnie z nauką Bożą dla chrześcijan na całym świecie, Ciebie prosimy. Błagamy dobrego Boga za ludzi zagubionych, zatraconych, za tych, którzy dążą do czegoś, do jakiegoś celu, do jakichś osiągnięć, a to może odprowadza od tego głównego celu, którym jest niebo, żeby stanęli w prawdzie. Ciebie prosimy. Za chorych, cierpiących prosimy dobrego Boga o to umocnienie i laskę uzdrowienia również Ciebie prosimy. Błagamy dobrego Boga za grupy modlitewne, za różnego rodzaju ruchy modlitewne, ewangelizacyjne, jak również dzisiaj z okazji 21. rocznicy prosimy za wszystkich członków grupy modlitewnej naszej parafii Królowej Pokoju i za tych, którzy przekroczyli próg wieczności, o radość nieba dla nich, i za chorych, cierpiących w podeszłym wieku, którzy nie mogą gromadzić się przychodząc tu, ale modlitwa jednoczy o to umocnienie, żeby poprzez tą modlitwę też wyprosili wiele przynieśli owoców, wyprosili wiele łask dla innych. I za wszystkich, którzy gromadzicie się i nie tylko chodzi o modlitwę, także wiemy, że z tej grupy modlitewnej tak wielu zaangażowane w różnego rodzaju posługi widzialne i niewidzialne tutaj przy naszej parafii. Dlatego niech dobry Bóg błogosławi Wam wszystkim i prowadzi. Ciebie prosimy. I błagamy dobrego Boga za wszystkich nas, których łączy dzisiaj Eucharystia. Prosimy wstawiennictwo świętego Piusa, przede wszystkim o tego ducha posłuszeństwa, ducha pokory, ducha tej prostoty ludzkiej, żeby nasze relacje z Bogiem i nasze relacje z bliźnimi byli prawidłowymi, czyli Bożymi. Ciebie prosimy. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Duchu miłości wylewajś na nas z przebitego serca Jezusa. Błogosławiony jesteś Boże, Duchu miłości wylewajś na nas z przebitego serca Jezusa. Duchu miłości wylewaj się na nas z przebitego serca Jezusa. Duchu miłości wylewaj się na nas z przebitego serca Jezusa. módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Wszechmogący Boże, przyjmij łaskawie nasze dary i spraw, abyśmy za wstawiennictwem świętego Piusa papieża z należytym uszanowaniem uczestniczyli w Najświętszej ofierze i z wiarą przyjmowali komunię świętą przez Chrystusa, Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy nieustannie wysławiali Ciebie, Wszechmogący, Wieczny Boże, i Tobie za wszystko składali dziękczynienie przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Z radością oddajemy cześć świętemu Piusowi, którego dałeś swojemu ludowi jako gorliwego pasterza. Jego przykład umacnia nas w dobrym życiu, Jego słowa nas pouczają, a Jego wstawiennictwo wyprasza nam Twoją opiekę. Dlatego z chórami aniołów i świętych głosimy Twoją chwałę razem z nimi wolając. Święty, Święty, święty,
Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiluj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem i oblubieńcem, ze świętymi apostolami, ze świętym Ojcem Pio, świętym Franciszkiem, świętym Piusem X i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Módlmy się do naszego Ojca w niebie, jak nas nauczył nasz Zbawiciel Jezus Chrystus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Zmiłuj się nad nami. Baranek Boży, który błogosławisz Jezus. Zmiłuj się nad nami. Baranek Boży, który błogosławisz Jezus. Zmiłuj się nad nami. Baranek Boży, który błogosławisz Jezus. Zmiłuj się nad nami. Baranek Boży, który błogosławisz Jezus. Zmiłuj się nad nami. Baranek Boży, który błogosławisz Jezus. Zmiłuj się nad nami. Baranek Boży, który błogosławisz Jezus. Zmiłuj się nad nami. Baranek Boży, który błogosławisz Jezus. Zmiłuj się nad nami. Baranek Boży, który błogosławisz Jezus. Zmiłuj się nad nami. Baranek Boży, który błogosławisz Jezus. Zmiłuj się nad nami. Baranek Boży, który błogosławisz Jezus. Zmiłuj się nad nami. Baranek Boży, który błogosławisz Jezus. Zmiłuj się nad nami. Baranek Boży, który błogosławisz Jezus. Zmiłuj się nad nami. Baranek Boży, który błogosławisz Jezus. Zmi
Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. się mirem, aby zmysł żył we mnie. Pomóż się, by Jezus we mnie żył. Gdzie Ty jesteś, wstępuje Duch Święty. Gdzie Ty jesteś, niebo staje się. Mirem Tyś jest,
Módlmy się. Obchodząc wspomnienie świętego Piusa, papieża, prosimy Cię, Panie nasz Boże, abyś przez Najświętszy Sakrament umocnił nas w wierze i zjednoczył w Twojej miłości przez Chrystusa, Pana naszego. Święty Michale, Archaniele, przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niego Bóg poskromi, pokornie błagamy, a Ty, książę zastępów niebieskich, mocą Bożą strąć do piekla szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie. Amen. O uzyskanie odpustu zupełnego pomódlmy się. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Życzę miłego wieczoru dla wszystkich i jak Bóg pozwoli, jutro też wieczorkiem, sobota, spotkamy się i wiele jeszcze dla niektórych z tu obecnych czeka w jutrzejszym dniu wydarzeń, dlatego niech Bóg błogosławi, przyjmijmy to Boże błogosławienie i niech Bóg nas prowadzi, a my, Bóg chce prowadzić, a my, żeby pozwolili temu prowadzeniu Bożemu. Pan z wami. Niech was błogosławi, chroni i prowadzi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa.